Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Makakaibahan tangon yan ang winner kan sa tuyang cash prize na 1,000 pesos. Iniso nanggana ka nakaagitang episode. Mga ka-aksyon, dahil iba, kundi si Jocelyn Arango! diba? Bonggang-bongga. Sa introduction pa sa na partner, Iyan. ganang-gana na. Iyan, so pagkakataon na nagkaburungog ako kan pag-upload niya kan pangaran mo tabi, Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn, paano mo tabi nakaabot sa imong karaman? Naigwang. Na nang gana nin 1,000 pesos. Ang nag-ano po ako tig-text pa ako ni Ma'am March Barcelona na nanggana dapo ako kang price digdio sa ora mismo. Opo. Paano man tabi na nakaabot sa karaman mo kung paano manggana? Paano mag-entra? Nag-ano po ako sa FB, nailing ko po ito na kaya duman po ako nag-intra sa Pero manay nag-comment Jocelyn, pa ako. buinas ka talaga sa mga parapol. Medyo. Hindi ka nanggagana. Opo. Nagkapira ka tabing comment. Dahil man lang pirang ano Alam lang mo po partner, ito. kung minsan surusurti man Minsan yan eh. apat. Oh. apat Basta lang, suminunod ano. siya sa mechanics. May mga tao na buinas talaga. Ano tabi ang panggagamitan mo tabi kan sa imong kapangganahan? Para po sa kang aki ko project na nag-online class siya. Pero journalism course po kasi siya. Pira po ang aki mo, manay Dua po. Jocelyn. Dua. Si mister mo po, Ang solo parent po ako. Solo parent. Paano mo po na ano po ang panggagastos pag ano po? Saan ka po nagatrabaho? Ang sa barangay po. May honorarium man po akong nakuha. Ay, saro kang kagawad po? BSA po. BSA, Barangay Opo. Scholar, Barangay sanitary. ay sanitary. Barangay Sanitary. Tari. Oo. Ano sui? BSA. Barangay Sanitary. Inspektor. Aid po. Aid, oo. tama. BSA, Barangay Sanitary Aid. So, piraman po ang honoraryo? 650 a month. 650. 50 So, kulang man po Oo, sa talagang ano? kulang. Talagang kulang. Ang duwa mo pong estudyante paras na college. College po sa nakagraduate pa lang last year Ay, very sa good ang mga Bukak aki po. mo. Sa Nagsikap Bukak. ano. Agriculture. Ay, sa bagay, haran ni sa Indoyan ng mga eskwelahan na yan. Tapos ini pong pangduwa, ini bunso ko journalism sa BU din. Sa BU din po. Journalism. So, gusto niya maging arog sa muya ni Yes. Oo. partner. Baka Iyo yan sa talaga ang masunod. muya niya. Pag nagretiro na sa kuyang babae lalaki. Babae po. O, pag nagretiro na si partner. Gusto mo ako mag-retiro na tuloy sa Sa partner? kunyan, presidente ka na kan women's. Sa masunod, magiging presidente ka na kan mga senior citizen. Grabe naman ini si partner. Magiging... Pero bago baliktad ka. magyari yan, mainot kang mag-retire sa kuya. Ayan. Aki pa ako, nagdadawog na ako kay Bumbo Joshua. Aki ka pa? No! Aram mo, kang nag-angkor ako duman sa Radyong Pigtarbo, pigdadangog mo ako, katatapos ko lang kay itong kinder. Ang requirements palan partner, dapat kinder graduate. Oh, kinder graduate. Balikin Oh, na kay Miss. Jocelyn Arango. Kunin na sa imong ginangganahan, tabi Miss Jocelyn. Mga ka-aksyon, tadadat. Bago na maray. Ayan. Dahil ka mawara ng pag-asa, igwa pa kita ng 5,000 pag Oh, biyernes. ano ang masasabi mo, Manay Jocelyn, sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Okay, ang maray na aga po sa magdadalan kang programang ora mismo ay tabang ora mismo kang ako Bicol. Salamat po sa kay Sir Saldico sa kay Sir Gavin at sa oportunidad na nako ako ngunyan. Salamatan dako lang tabang. Invite mo man Manay Jocelyn so iba ta nga ring Oo, manggana so man mga sila. arog mong Ano mga ang nanay. gigibuhunin da para manggana? Ang invite ko man sinda na mag sinda kang programa kang tabang ora mismo kasi sa totoo lang dakulo na po ang natatabangan kang programang ini kaya lang sinda more on mag-intra lang po digdi para manggana man sinda parehas ko. Ayan! Congratulations, Manay Jocelyn! Jocelyn Arango! Ayan, congratulations, tabi Thank you po, nanay. thank you And po. dahil biyernes ko niyan, partner! Alam mo na, ibaba mo daw ang volume. May ibaba mo daw ang volume. And dahil biyernes ko niyan, partner, May manggagana nin. 5,000 pesos. Garo da ibagay. Hindi nga ni bagay eh. 5,000 pesos tabi mga ka-aksyon. Ang manggagana ngunyan dahil aldaw kita nin biyernes. Kaya sa 5,000 mga... pesos! So mga nag-comment tabi ka nakaaging Lunes, Martes, Merkules, Huwebes. Asin mo Hindi yan, na tabi. pagkakataon na kamo naman ang mabunot pasa-pasa! Pasa-pasa! So mga nag-comment yaw na sulistahan, Ayan! aber now. Ini pakarayon kon pagsaluta kay Dan, dan, neta, dan. pag napasala ini partner, bukol ini. Bukol ini. Ayan tabi, pasalamatan ko man ang sa kuyang makeup artist ngunya na Si Miss pagkaldaw, Miss Yeah, Russell. yan. Kan Russell Salon and Spa. Partner, buhok pa sana ni Miss Russell. Ulam na. Oh,
Pang Miss Universe na. Buhok pa sana. Inaabangan ko, partner, na umampang. Mm, Tananing, Abangan ninda. ayan. Kaya ang tanong ng mga kababayan nating Bicolano, Miss Russell, kailan ka haharap? Kailan ka haharap? Hinihintay na namin ang iyong pagharap. Sige. Logo. Alam ko na, magdakulo nag-intra. Kaya halo kayon tayo ni. Pabunuton ta si Jocelyn Arango! Alam mo na, partner, ayan. Nagkabrukas, partner. Dapat dahil mailing ni Jocelyn Arango. Ang pangaran, taba kasutugang niya, nag-intra. Oh. Ayaw yan. Okay. Kuha na. Ayan, kinuot. Kinuot na. Isarado Manay Jocelyn Arango. Ang pangaran, partner. Ang pangaran. Subago nag-claim si Jocelyn Arango. Ngunyan. Ngunyan ang nabunot. Carol Barameda Binosa. Una, kukaran banawa. Taga Camarines Sur. Rayuon pa. Carol Barameda Binosa. Cellphone number. Cellphone number. 0916 Alat mo na. 0916 364 364 3910. 3910. May load ka? Globe ini, igwa. Okay. Mawara na sa nakita. Ayan. Abod. Kaso rin, partner, ako nawaran in load. Kan sarong si Mana? Tay, partner, globe palan kaya ito. Globe. Okay. Busy. Iba man. May kaulay. Sige. Tawan tapaning sa rupang chance. Ali siya sa Camarines Sur. Busy, partner. So, anong ibig sabihin ka? Sarupa, last Sarupa. chance. Tapag dahi, pabunuton ta. Ayan, mga ka-aksyon, ang dapat po talaga pag nagbali po kamo, ang tabay kamo perme, tanganing pag uminapod, ang samuya, uminapod Sobra kami, na. dapat masimbag. Okay. Dahi po nagsibag, boss. Bunot ka ning saro. Ika na, yan naman. Pabunutan sa tuyang Dapat gwapong mahiling man kameraman. sa camera, maski buhok sana eh. Ayan. Bunot. Side view. Uy, side view. O partner, Taradan! igilid ko na ini ha. Okay. Dahi nagsibag. Ang sa tuyang maswerteng winner, partner, Sige! taga Legazpi City. Legazpi City! Kurahawa na. Siya tabi si Shell Estipona Vargas! Vargas. Shell Estipona Vargas of Legazpi City. Numero. So taga Camarines Sur dahil nagsimbag. Numero 0946 46 271 271 1445. 1445. Smart yan ano? Smart ito? 0946. Sige daw. Baka naman sala naman ang sa imong mga estimate. Uy, Sabi ko na. Nagring na. nagring na. Pinakusugan ko, partner. Yan, tama. Tanganing. Pakusugan mo na. Tabaga pakusugan pa ka Ano ang diba? pangaran? Shell Estipona Vargas. Shell. Pakantunay niyang pangaran, Rochelle or Rachel. Shell. Pearly shell from the ocean, shining in the sun, covering the shore. Saro pa. Sige. May duwa pa siyang tsansa. Pag suminimbag siya, pag day bunot na naman kita. Yan, pigsasarayang nindan sa indang pagkakataon. Sa bagay, Pila, 5,000 din eh. 5,000! 5,000 pala mo yan. Sayang! Kung ako pag Birnes, ang telepono niya, na sa Kuya Birnes. Kaya sa mga nagmamawat ng gana ng 5,000, dapat pag may nag-upload sa Indo, though yan is unexpected call. Buda unregistered ako call. partner, nag-comment, nag-intra, pag arog ka in Birnes, kanselado ang iba kong transaksyon. Ako kaya mga Inilang. partner, pag unregistered, Baski sugoon ako kan maguna ko dae. pag unregistered call partner, dahil ko nagsisimbag. Pero pag ara mo kuminintra ka, last! Sige. Diyos ko ka mo man, bigyan para sa rayang nindon 5,000. Maski sugoon ako kan agum ko pag Birnes, kung ako nag-intra. Dae. Laba? Dae. Pag nag-upload sa Agabang ako kan pag cellphone. may nag-upload sa imo partner na ibang transaksyon, dahil mo talaga simbagon. Dae mo na. Dahil mo na. Okay. Last call. For Shell Estipona Vargas. 4, 3, 2, 1. Mayo na, partner. Okay, last one. Ay, saro pa. Duman naman na kita sa ibong. Oh, ini si Bus Gucci. Gucci. Baka ka nang magkasunod na Bakay magbunot. ka ang maswerte. Yan. Talagang inalat niya. Yan. Sige, sa irarom.
Yun. Nailing mo manay Jocelyn, digdi talaga pag dahil nagsimbag mo niyan, Pierne, 5 Partner, million ang nanggana, taga Legazpi City, Giraray. Legazpi City, Reds Obido. Reds Obido! Ano daw nini? Jago Bato! Ang number, 0912 0912 373 373 4098. 4098. Smart. Ano na 5 mila mo lindo? Diyos ko! Ay! Mailap ang 5 mil. I'm so excited! Saro pa! Last call. Saro pa! Ako na daw mabulot! Ikaw na mabulot. Ito ba ang guhit ng aking palad? La-da-dan! 5 mil ini. Ta-da-da-dan, ta-dan, ta-da-da-da-dan. 5 mil. Sige. Okay. An, maswerte, partner, basa, taga-daraga. Taga-daraga. Ang pangalan niya, partner, sana mapasay mo na ang 5 mil. Elenita Jacob. Numero, Numero 0910 10 346 346 7908. 7908. Sa Elenita Jacob. Elenita Jacob, Ining pigrarapulan tagarulaganan ini dati kan dilimon, ano? kaganan ka na sukar. Ay, nagring! Nagring. Baka para talaga sa iya, partner. Napakaswerte nito pag nagkataon. Maswerte ni partner. Sumimbag ka na tabi, Elenita Jacob. Ah. Ay! Hello! Ay! Hello! Oh! Elenita! Is that you? Hello? Hello! Thank- Elenita! Elenita, how are you today? Hello po. So, akin mo po ini. Ay, swak! Hain si Elenita! Alat mo ta, apo doon. Yan! Apo na mo. Apo da, dali! Si Chanita! Apo doon na kanaki! Cha Ellen! Chanita! Cha Ellen! Chanita! Baluan kita ha? Oh, sige. Cha Ellen. Chanita! Sige. Pag tama ako, anong taka? Chanita! Cha Ellen! Chanita! Cha Ellen! Dalian. Dalian mo! Cha Ellen! Cha Ellen! Chanita! Cha Ellen! Cha Ellen! Hello? Cha Ellen! Hello? Oh? Ano? Cha Ellen? Cha Ellen? Hello? Cha Hello? Ellen? Cha Ellen? Si Chanita po ini? Cha Ellen? Cha Ellen? Hello po, maray na hapon po. Hello? Hello, Cha Ellen? Hello? Hello? Ano po ang apod sa imo? Chanita o Chaelen? Juanita. Chanita! Panalo ako! Uwi ko na. Okay! Chanita! Nagaano ka ngunyan, Chanita? Ah? Naga? Nagatutok pa. Nagasuruso? Nagasurupay, ano? Nagatutok. Nagaturutalin. Ah, Nagatutok. diin ka mo dyan sa daraga. San Roque. Taisan? San Roque. San San Roque, Roque, Daraga. Daraga. Okay. Oh, nakaluto na kamukan pamutuan dyan. Ano ang panuma dyan ngunyan? Gulay sa park. Gulay na? Gulay na sa palda. Chanita, pwedeng kuyang ka, duman sa medyo malinaw ang signal, ta importanteng marayan pag irestoryanta. Ah. Maghanap ka po ding maray na signal. Sumakat ka tabi sa kahoy kung may kahoy or kaya kumuro lang bitay ka muna kung may balaybayan. Sige, baka bago ng posisyon ni Chanita malinaw na. Chanita? Hello? Yan. Yeah. Hello? Pirang taon ka na po? Pirang taon ka na, Chanita? 71. Wow, 71. 71. Ano ang hanap buhay or ano ang pinagkakabalahan mo, Chanita? Ako naman ito. Nagtatahi ako. Nagtatahi ding sa pal. Ano? Basahan. Basahan! Pira na po ang makwapo mo, Chanita. Pira na po ang makuapo mo. Mm. Nagbilang partner.
Dakulon. Ito. Dakulon. Mm. Nanay Nita, nga rin tabi ang birthday mo. Sa January January 15. 15. Next year. Next year. O, ngunyan tabi. Belated happy birthday! Belated happy birthday. Pero ngunyan tabi, tumuron ka na tabi, Chanita, turon. Chanita! Nag-intra ka tabi. Day ka sana mabigla, may itataram kami sa imo. Opo. Alat mo na, midbin mo tabi ining nagtataram. Pakaraya. Pakaraya. Magtaram ka. Chanita, Opo. ngilala mo tabi iade na nag-aangal sa inyo? Si Isa? Hindi po. Hindi ka kilala, hindi. Hindi ngilala. Hindi ngilala. Pero nag-comment ka tabi, nagbalik ka tabi sa sarong ano? Parapol? Parapol. So akin po. So akin niya nag-intra. Inintra niya si mama niya. Oo, ta syempre, baka naggamit man kan cellphone. O Chanita, may itataram kami sa imo dahil ka masyadong mabigla, ha? Opo. Chanita, Nanggana ka preparado- rin ready ka na? sakong, Ready ka na na madangog? sarong sakong trapo. Tayo labagan tiga tayo. Ready ka na na madangog, Chanita? Opo. Okay. Chanita, nanggana katabi nin 5,000 de pesos. Ayan! Nanggana ka ng 5,000 pesos sali sa action ko tabang ora mismo. Kan ako Bicol Party List mula sa puso ni Congressman Saldico, 5,000 tabi, Chanita. Salamat po. Yahoo! Oy. Ano gigibuon mo tabi, Chanita? Sa 5,000. Ay pagdating mo. Pagdating Ano da? Pambakal. Pambakal. Okay. Pambakal, ano da? Bugas. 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 Buda panuma. Panuma. Tapos, Okay, ano ang masasabi mo, Chanita, kay Congressman Saldico, Congressman Garbin, sa Ako Bicol Party List? Salamat po. Salamat po, Bakula. Paano pala ni partner ni Chanita makuha ang 5,000? Chanita, alaton mo tabi, an apod mi sa imo, kung arin mo tabi, Makukuha. marireceive an 5,000 pesos. Pero sigurado ang partner, next week tabi yan, Chanita. Opo. Okay, congratulations! Salamat, Chanita! Mabuhay ka! Congratulations, Chanita! Yan. Nailing mo na ang swerte kang kapalaran, partner. Nakaapat kita. Nakatulo kita ning inapudan, dahil nagsimbag kan 5,000. So pang-apat, iyon nakasimbag. Ibig sabihin talaga, partner, nasa Para sa iya. kapalaran niya, an Nasa sa iyang guhit ng kanyang kapangganahan. palad. Okay. Paano manggana ng cash, partner? Mga ka-action sa mga nagmamawat mo tabi manggana ng cash prize ali kay Congressman Saldico. Kay puan lang nindong mag-like at sa muyang official Facebook page. Siring man mag-comment kung natake na kay puan nindong manggana ng cash prize. Kay puan man nindong mag-tag nin mga FB friends. The more, the better. And siyempre, pag nag-intra na kamo dyan sa mga mechanics na yan, dapat ang cellphone nindo, abang-abang nindo pirmi. Aktibo dapat an sa indong telepono. Tapag Dahil nindo nindo na simbag, pagsayamon ang pagkakataon. forfeited tabi an sa indong Arog kapangganahan. kang nangyari ko niya na pagkaldaw, may tulupo na inot na naapudan, dahil nagsimbag, nasayang sus 5,000 pesos nila. Reckless imprudence. Result, mga ka- ano? Reckless imprudence. Imprudence, Resulting to to- bicycle replacement. Place. Kaya yan mga ka-action na sa mga mawat man manggana nin brand new tablet, sharing man cash prize. Kinakaipuan lang nindong sunodon ang samuyang mga mechanics. Tama, partner. Kaya ano pang ginalat nindo, magsunod lang kamo ki partner. Yan, baka kamunan, makasunod na manggana. Kaya ang dapat nindong gibuhon, mag-comment, mag-like, asin mag-tag. And syempre magsubaybay kan programang initabang ora mismo kan Ako Bicol Party List Action Co Center ni Congressman Alfredo Garbin and Congressman Saldico, ang pilantropong congressman. Kaya dyan ang mga ka-action ha, nagtatapusan sa muyang programa ngunya na pagkaldaw ng Biyernes. Abang kamo sa masunod ming episode sa Lunes. Kami ang sa indong nakairiba dahil iba, Remy Araneta Mendones, and Ma Salvador Can Bicolan. Ako man po, Mr. Siram Can Bicol, Joshua Martinez! Mga ka-action, nadadawa man kami sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Biracat Sanduanes. Salamat mga Bicolano, God bless Bicolandia! Mabuhay, asin, salamat!